Nini phone kebo check khaina nai phano nini phone o kuno manglak, WhatsApp, photo, video, Facebook, Instagram kuno manglak, phiya ba nwng teisa abo on khai rikha de hwnkhe o jaga no jaga thangnai. Bo kebo nini phone rok check khaina nai tongkha de hwnkhe nwng yok yang girlfriend, boyfriend rok jodi check khaina nai tongkha de hwnkhe nwng mohai khaimano, jodi mohai khaikhe de hwnkhe phone kwtal hai wng thangnai, oro kuno manglak. Teisa nwng abono o jaga no jaga bo twlang mano, bahai khe khai himdi nailaino. Video chajak khe like tei share khaina ta pokdi, tei last o follow khaina ta pokdi, mohai video tei naina hwnkhe himdi bahai khe khai nailaino. Norok puila swkang setting o hapdi, setting o hapkha de hwnkhe norok o jaga search khaidi mohai hinwi add guest hinwi norok o jaga search khaidi, search khaikhe norok o jaga click khaidi, o jaga click khaikhe norok o jaga nukgano add guest hinwi. Norok o add guest o riwi norok puila swkang phone pai phuru je kwtal norok o jaga setting set up khaima hai khe norok o jaga set up khaidi. Jodi set up khaikha de hwnkhe nwng o jaga mohai nukjaknai, kuno ta kiridi, norok set up khaidi o jaga. Set up khaikha de hwnkhe norok oro guest hinwi nuknai, norok o guest o click khaikhe no kuno nuglak. Phone kwtal hai wng thangnai, bui o jaga phone check khai phano kuno manglak. Hwnkhe norok bahai khe teisa abono off khainai, hwnkhe o jaga ni jaga thangnai hwnkhe norok o setting o habwi abo hai khe teisa o owner o click khaidi hwnkhe agini photo rok jotono nukbainai.